Amreng constituency kaparlo Opilangso arong along medical sub center ahem ingpu perek ajok rat atum pen ning kangsamse chepaklang pon. Keso kesung ke dirlo phirlo thangta chipu thekthe. Komantu apor ne kesoji, lasi Opilangso center along don 70 arat atum aphan Opilangso along medical sub center kemdep pen kesodet ahut dawai, imu, biji, ihong sita kelongji avarsai dopo pusi medical sub center kimrang pon bom ahut pen ning cheparong ponlo. Sita kimrang pondet aphi ahem ke arji keding thu ong nampi kacheman thulo, sita non puta sorkar pen nangkangpu pi ponji angring kavedet ajok rat atum ning kangsamse labangso sub center ahem aphan ning kangsamse alamthe chepaklang nangkoklo pusi Opilangso arat atum pen pherangke athengno nangchethanlo. Jengkha pen pherangke Somindar Teron report, News 18 Diphu. Sub center ke penang pen an ningkan phli si dokok lo ho. Man o penang ne lang non anta mane itum abang dak Opilangso arat abang ke keso ke-un-e pusta netum pe ja-e pensi Hamren punon mate pu Rongpangbong nathu punon seta netum pe ja-e pensi chepon bom la. Council chari atum aphan la dak Opilangso homosti ke akehaipi Rina Baidu helo, alangliphan si choningri lo he. Mane la council chari atum pen laso ahem nang opening dak prang ra pine doctor inut banghini bak dak nangpado pen pine dawai daru pusta chuchak chongkir pusta ladak joike pen longte pusi choningri lo netum dak Opilangso ahavar arat atum abang ke. Lalo neli ahin pen ta mane ethe theni ke kachoningri dunji mate kaningje dunji ke kenangsot dolo. Lasi kesung ke la nelitum Opilangso ahavar ke kesung ke kesungdet binong. Hako pen ta ningkan 70 an bak dolo ladak nelitum arong keseng. Seta non puta kejoi abang ke chetheklongle pin. Lasi ali punon ba kopine a medical punon ahem ke dokok lote ma jo. Seta non puta kimdet pen aphi ningkan phli an dolo pining an. Seta pini anta chetheklongle lang je dak doctor punon kopine adawai punon chetheklongle lang. Ke lahai ketheklongji aphan abang ke aphi alam lo setame opening ji aphan anta alip ta chepurpe lang pusonsi non ke theklong loklo jo. Lasi nelitum abang ke kaningje kangtung abang ke ba council hoi kachari atum aphan, Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri kangtung abang ke lalo. Pini penap angbong mate nanglitum un-an keprap pen ladak labangso ahem kimchot pu abang chokchedetji, lasi nang opening pen doctor inut banghini ke nangbi pen nelitum ta keso ke-un-e ahut kopine kasiksak ahut ke dak mane joike pen longte pu asonsi nelitum ta ning chethelo. Lasi Team Karbi Anglong hoi atum ta matha pensi dak non labangso a sub center nangpu pen doctor nangbipo pusi nelitum ta chokhalo. Lasi prapjin pen bangso ahem opening nangpo. Lasi opening ne lapu non ningkan hini kethom lo. La-an arta dotang ahem kiru thulo. A sub center ke nangkimtan seta ahem non kiru thulo. Dak doctor inut theklongle pulote daito ke komatlo? Netum rat atum kali, netum rat atum kesung.